perhatianmu tuau. Dung ditanda ho bawana asingi lam leleng mo rusau tik holongi out sura pegawai negeri au holan tuau dorohami. Roau mandapot tonho modal holong do sana ujui di jalo holoki lau ho mandau alani titel mahape dung adong penempatan pegawai negeri di boto si bawa di pegawai negeri Victor cari perhatian ho Uboto tu bawa idoroham atar lempar senyum tipis maka tayau dang di si berohami dianggap hodo au radio sega-segai busuk kun taringo tolong ta pilih dalusmu di baen ho. Solo beho tuau hatahon unang digatung ho holongki segampangi ho lupa dijanji tai diripu hodo cowok gampangana diboto ho si bawa di pegawai negeri Victor cari perhatian oh Uboto do tu bawa idoroham atar lempar senyum tipis maka tayau dang di si berohami dianggap hodo au radio sega-segai busuk kun taringo tolong ta pilih dalusmu di baen ho. Molo selesai do pangidoanmu oke uterima doi gorang nai anak baru menganggur lupa